Terima kasih ya sanak yang sudah dukung channel Urang Rantau. Video kali ini kita kembali mengunjungi daerah-daerah yang ada di Sumatera Barat sambil mendengarkan lagu Minang. Hati nan mamang semakin larut, menerima kabar nan urang sampaikan, mendedi kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dehi dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi, mengatai diri untung nan buruk pintu. Dia mendedi capui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna. Dehi dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi, mengatai diri untung nan buruk pintu. Lain pulang witi dan sayui salang dipinta, hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi, mengatai diri untung nan buruk pintu. Lain pulang witi dan sayui salang dipinta, hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan, ampun
apa kadayo tio bacinto nan putui sajo di hati denai batanyo adoko cinta suci. Tuhan tolong tunjukkan dia senang di hati. Menjalin cinta, tapi apa kadayo tio bacinto nan putui sajo di hati denai batanyo adoko cinta suci. Tuhan tolong tunjukkan dia senang di hati.
Lah tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito, namun tak sanduang kaki derintangan, rang tua udah malarai cinta kita. Lah lapu denai dalam angan-angan, lah larui hari menantinya untuk engkau nyato mimpi jorasian, tak sia rintang palarai cinta kita. Terima kasih ya sanak yang sudah dukung channel Urang Rantau.